أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматияб жамагӀат, Аллагьас нужер гьабураб мажлис къабулаб мажлислъун батаги. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вокьун, гьев кӀодо гьавун, гьев жинда жаниб гьавураб РабигӀул аввалалъул хӀурмат гьабун гьабураб мажлис бугелъулха гьаб. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шафагӀат щвей сабаблъунги батаги, хваразул мунагьал чуриялъе, чӀагояб балагьасан цӀуниялъе, росдада, жамагӀаталда, хасго гьал гьитӀичазда баракатлъи сабаблъунги батаги Аллагьас. Гьанже нужер имамас мажлисалде вачӀа абун ахӀи щвараб заманалъ дун ургъулев вукӀана. Сундулда бицине абун цо хасаб темаги тӀадкъачӀелъул. Щайгурелъул жакъад нилъер имамзабаз, нилъер гӀалимзабаз гьеб аварагасда хурхун, аварагасул бицинчӀеб рахъ къанагӀат батилин кколеб буго. ГьедигӀанги бицунеб буго гӀалимзабаз гьесул хӀакъалъулъ. Гьанже кинниги Аллагьас гьел гӀалимзабазул, гьел имамзабазул бицараб рагӀи рикӀкӀун Аллагьас эзие кириги гӀемер гьабеги. Аллагьас гьезул гӀелмуялда баракатги лъеги, Аллагьас нилъееги гьезиеги гӀамалги кьеги Аллагь разияб. Элъ цого цо жо такрар гьабизе бокьичӀого, дун ургъулев вукӀана сундулдай бицине абун, ахирги дир пикру чӀана, пикру буссана цо гьадинаб масъалаялде. Гьаб нилъер заманалъ, рус мацӀалъ абунани, социальное неравенство абураб жо, гьелъул магӀна киназдаго бичӀчӀулеб батилаха, гьеб буго бечедаздаги, цинги мискин-пакъираздаги гьоркьоб бугеб кӀудияблъун бугеб разрыв, даража батӀияб. Бечедаздаги, цинги мискин-пакъирзабаздаги гьоркьоб бугеб ресукълъиялъул рахъалъ хал гьабунха, гьеб жолда абула социальное неравенствоила абун. Гьанже жакъад нилъер хӀукуматалда гӀемералъун ругел чагӀаз бицунеб буго, цинги хъвалеб буго, гьадаб инкъилаб ккезегӀан, революция кквезегӀан цебехун букӀаралдасаги жакъа къоялъ нилъер Россиялда, нилъер улкаялда гьеб социальное неравенство гӀемерго цӀикӀкӀараб бугила абун. Илцинги гьез гьелда тӀасан гӀемер-гӀемералъун ругел макъалабиги хъвалел руго, гӀемерал передачабиги гьарулел руго. Цинги гьез ахӀи балеб буго, гьез нилъ цӀодорлъизарулел руго, гьадинаб хӀалалъ жеги гьаб халкъ хутӀананила, гьелъ добго гьадинаб цо революция такрар гьабизе рес бугила, гьелъ лъикӀал последствияби рукӀунарила абун. Гьел цо гьелъул хӀакъалъулъ бицине бокьун буго дие. Дицани абила, дун щивха, кин бугонаниги, дица абулеб жо Къуръан-хӀадисалдаса босунха, нилъеца гьелъул рахъалъ, нилъер исламалъул нухги ккунани, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннатги цӀунани, асхӀабзабазул, гьезда хадур рукӀаразул, цинги салафу-салихӀуназул нухги ккунани, сундасаниги хӀинкъизе кколаро. Гьелъ нилъеца цо-цоккун гьаниб мисалал рачина. Нилъер диналъ, нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннаталъ кинаб къагӀидаялъ мискин-пакъиразул хӀакъ цӀунулеб букӀараб, кин гьел цӀехолел рукӀаралали. Цо нухалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жив къурайшиязул бищун абулел, рикӀкӀунел, цинги бищун рагӀи билълъарал чагӀи, Абу Жагьл гӀадинав, ГӀутбат бин РабигӀат гӀадинав, ГӀаббас бин ГӀабдул-МутӀалиб, цинги Убайю, хутӀа-хутӀарал цогидалги бищун абулел чагӀигун цо данделъиялда гӀодов чӀун вукӀаго, гьезул бицунеб каламалъулъ цо гьуинлъиги букӀун, гьуинлъиги батун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьал къурайшиязул церехъаби исламалде ахӀизе байбихьана, гъозе исламалъул бицине байбихьана аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб мехалъ тӀаде вачӀунев вуго рикӀкӀадасанго ахӀулаго ГӀабдуллагь ибну Умми Мактум абулев сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу, жиндир хӀакъалъулъ нилъеда цебехунги гӀемер бицин рагӀарав чи ккола гьев. жинде берзул канлъиги букӀинчӀев ва жиндаги аварагас абурав, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дуда будунасул как ахӀи рагӀулеб батанани, дуе жамагӀат какде вачӀинчӀого чӀезе жинда гӀузру батулев гьечӀин абун. Гьев сахӀабияв ккола гьев. Гьанже гьас рикӀкӀадасанго ахӀанила аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я Расулаллагь, гӀаллимни мимма гӀалламакаллагь», я Бичасул Расул, дур БетӀергьанас дуда малъараб жо дуца дидаги малъейин абун. Гьанже авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьал къурайшиязе машгъуллъун вугелъул, машгъуллъун вукӀин асдаги лъаларого бецавги вукӀиналъ, цинги нахъеги цоги нухалъ абунила гъос гъоб. Гъубго жо. Жеги аварагас гьасие жаваб гьабичӀеб мехалъ, лъабабизеги ахӀулеб буго гъос аварагасде, гъосда бихьулеб гьечӀо жив аскӀове щун вугев, рикӀкӀадай щун вугев, авараг сунде машгъуллъун вугев бихьунгутӀиялъ гъосдаги гьанже гӀайиб щибха лъабабизеги ахӀулеб буго гъос: «Я Бичасул Расул, ну, дун духъе гӀелму босизе тӀалаб гьабизе вачӀараб хӀисабалдаха дуца дида малъе дур БетӀергьанас дуда малъараб жойила», – абун. Гьанже гьалгун машгъуллъун вугев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гъосул гъоб калам, цинги жиндир бицунеб хабар гьоркьоб къотӀизабураб мехалъ гъосул гьумер букӀанила гъосул, гьурмада ццин загьирлъанила аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Хъвалеб буха хӀадисалда, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ракӀалде кканила гьал къурайшиязул гьаб бечедал чагӀазда ракӀалде ккелинха жив дов ГӀабдуллагьиде машгъуллъанани, досие жавабалъе вуссанани, гьал МухӀаммадида нахъ рилълъарал чагӀи, цинги бецалги, гӀодорегӀаналги, лагъзалги ругин абураб жоялъ, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, досде вуссинчӀила, гъосул гьумер букӀан, нодо букӀанила аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гьеб мехалъ рещтӀана Къуръаналъул аят гъоб бакӀалда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى». Гьесул гьумерги букӀанила гьев дов асхӀабасдасан, дов ГӀабдуллагьидасан вуссезеги вуссанила, дов бецав чи жиндихъе вачӀунилан абун аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀайиб чӀвалеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналъул аят гьоркьоб ккун. Гьанже гьеб жо гьитӀи-бикъинаб жо гуроха. ТӀадегӀанав Аллагьас жиндие бищун вокьулев, бищун хирияв, тӀаса вищарав тӀокӀав аварагасде Къуръаналъул аят гьоркьоб ккун, къиямасеб къо чӀезегӀан жиб цӀализеги бугеб, нахъе хутӀизеги бугеб гьеб Къуръан гьоркьоб ккун, жинде бищун вокьулев аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀайиб чӀвай гьеб гьитӀи-бикъинаб жо гуро. Цо бичӀчӀун букӀине гъолъул мисал жакъа нилъедаго борцананиха, цо пуланав чи сабаблъун нилъеда жамагӀаталда жаниб гӀайиб чӀванани, цо тӀасан хӀалтазе биччачӀунаниги, бищун дагьабниги жанисан рекӀелъ къватӀибе бицунареб нилъер цо хасаб рокьукълъи букӀуна гъов чиясул, заман-заманалъ ракӀалдеги щола, гьав чи сабаблъун дун гӀадамазда гьоркьов дида гӀайиб щванин абун. Гьединаб жо букӀана аварагасдаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Ну, гьаб бакӀалда нилъеца хал гьабе, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀабигӀаталъул, гӀамал-тӀабигӀаталъул берцинлъи, гьесул гӀамал гьитӀинлъи, гьесул тӀаса лъугьиналъе гӀедегӀи. Гьелдаса хадув аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, гъов сахӀабияв жиндир мажлисалда тӀаде вачӀараб мехалъниги, гъов нухда дандчӀвараб мехалъниги, къойда жаниб цо гуреб чанго нухалъ дандчӀвананигицин гъосде аварагас гъосул цӀар ахӀичӀого абулеб букӀанила: «مرحبا بمن عاتبني فيه ربي». МархӀаба, лъикӀ щварав, дир БетӀергьанас жиндалъун дида гӀайиб чӀваравилан абун. Гьагъав берцинал рагӀаби абулаанила гъосде. Ва гъов сахӀабияв ГӀабдулла ибну Умми Мактум аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, тун вукӀана Мадинаялда дов Билал асхӀабасул дандиравлъун, как ахӀизе досие дов хисулев чилъунха. Ва гьединго гьев сахӀабияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, живго сапаралъниги гъазаваталъниги Мадина тун къватӀиве араб мехалъ, гӀадамазе имамлъи гьабизе, как базе цеве вахъине тарав чиги вукӀана гьев сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу. Гьалдалъун нилъее абизе бокьараб жо щиб, хириял диналъул вацал? ТӀадегӀанав аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъеда бичӀчӀанаха, бихьана, гӀузруги букӀана гъосие жаваб кьечӀого тезе. Къурайшиязул гъоб бищун цересел абулел чагӀи гъоз ислам босун букӀараб анани, гьелъул магӀна букӀана уже киназго ислам боси. Гъозде машгъуллъун вугеб хӀалалъ, цинги довги бецав вугеб хӀалалъ бугонаниги, ТӀадегӀанав Аллагьас гьагъав мискин-пакъиравлъун вугев гьав ГӀабдуллагьидасан гъосие нодо букӀунилан абун, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръан гьоркьоб ккун, жиндир калам гьоркьоб ккун, жиндие бищун хирияв, бищун вокьулев аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀайиб чӀвана. Гьеле цо мисал нилъее нилъер диналъ мискин-пакъирзабиязул хӀакъ цӀунизе кколеб куц. Гьанже гьелдаго релълъараб ккана цоги мисал, гьелдаса хадусеб заманалъ Абу Бакар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьу. Муслимица бицараб хӀадисалда буго, цо къоялъ Абу Суфьян, дов Маккаялъул вукӀарав хан, гьав ккола жеги ислам босичӀев чи. Жеги гьас ислам босун гьечӀо. Цо къоялъ гьавги Абу Бакар асхӀабги, Абу Суфьянги Абу Бакар асхӀабгиха рачӀунел руго Салман, Сугьайб, Билал лъабаго вугеб мажлисалде, гӀодов чӀараб бакӀалде. Гьанже Абу Суфьян ислам босичӀев чи, жеги куфруялда вугев чи, тӀаде вачӀараб заманалъ гьаз абулеб буго: «Валлагьи, ма ахазат суюфуллагьи мин гӀунукъи гӀадувиллагьи маъхазагьа». Аллагьас гьагила гьадаб Бадруялъул къоялъ, дура Бадруялда рагъулел рукӀарал, кьабулел рукӀарал хвалчабаз букӀине кколеб хӀакъ кьун гьечӀила гьав Абу Суфьянил бетӀер къотӀичӀого тунилан абун. Ай, жеги гьав чи чӀвачӀого кин тун вугев абун гьагъадинаб магӀнада кӀалъалев вуго гьав лъабавго, Билалги, Салманги, Сугьайбги. Гьеб мехалъ Абу Бакр асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «Атакъулуна гьаза ли шайхи Къурайшин ва саййидихим?» Нужеца гьеб жо гьаб къурайшиязул цевехан, эзул саййид, эзул ханасдайищ нужеца гьеб жо абулеб бугеб абун берцин кӀалъалев вуго гъозда. Гьанже гъолдаса хадуб гъобго къоялъ Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щвараб заманалъ, жодор доба мажлисалда ккараб хабарги аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, бициндал, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я Аба Бакрин, лагӀаллака агъдабтагьум». Ле, Абу Бакр, рес бугила дуца гьадал лъабазулго ццин бахъинабун батизе. Лагълъун вукӀарав Билалгиха, ресукълъиялда ругел кӀиявго дов Салманги дов Сугьайбги, рес бугила дуца гьадал чагӀазул ццин бахъинабун батизе. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ла ин кунта агъдабтагьум, факъад агъдабта раббак». Дуца гьадал чагӀазул ццин бахъинабун батанани, дуда лъайилха дуца дур Аллагьасулги ццин бахъинабунила абун. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рагӀабаз асар щварав, рахӀат хвезабурав Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, унев вуго тӀадвуссун гьадал лъабазухъего. Ва дозда абулеб буго: «Я ихвата, агъдабтукум, ле, дир вацал, дица нужер ццин бахъинабунищилан», – абун. Гьеб мехалъ гьаз абулеб буго: «Ла ягъфируллагьу лака, я ухайя», гьабичӀин, ццин бахъизе гьабичӀин нижер вацилан абун гъозда данде жаваб гьабулеб буго. Гьанже гьаб бакӀалдаги хал гьабеха, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хал гьабураб куц, Абу Бакар ккола аварагзабазда хадусеб бакӀалда даражалда вугев чи хиралъиялъул рахъалъ. Гъосги батӀаго абураб кӀудияб жо букӀинчӀо гъозде. Бугонаниги, аварагас бичӀчӀизабуна Абу Бакр асхӀабасдаги хадуб гьаб нилъеда умматалдаги мискин-пакъир абулел чагӀазул ракӀ бакъвазабизе бегьунгутӀи кигӀан гьитӀинаб жоялдалъунги. Гьелцинги гьеб жо аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат ккола. Жакъа нилъеда, нилъер букӀунаха жамагӀат, нилъер букӀуна цинги район, букӀуна жамагӀаталъул, росабазул цо-цо гьарулел хӀалтӀабиги камун рукӀунаро. Нилъеда лъалаха гьединаб бакӀалда цо рагӀи бугел чагӀазул, нахъасан боцӀи бугел чагӀазул букӀуна цо лъолеб бутӀа гьабулеб ишалъулъ. Нилъедаги ккола кинабго жо гъоздасан бугин абун. ГӀенекке цо гӀажаибаб хӀикматаб хӀадис буго, дидаги аб рагӀун букӀинчӀо цебехун, имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда, СагӀд абулев сахӀабияс абулеб буго: «Я Расулаллагь, араайта ражулан якуну хӀамиятал къавми ва ядфагӀу гӀан асхӀабигьи?» Мун балагьила, Бичасул Расул, цо пуланав чи вукӀунев вугила, доб гъазават, рагъ лъугӀизегӀан, ахиралде щвезегӀанги вагъулев, жидер цадахъ ругел асхӀазаби гьалмагълъиги цӀунулев жинца, гьесиеги, гӀадатияб рагъухъана гӀадин вагъулев вукӀарасеги цохӀойищила даража букӀунеб, цохӀойищила басан бутӀаги букӀунеб давлаялъулилан абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, факъал: «Сакилатка уммука, ябна умми СагӀдин». Ле, СагӀд, абулеб буго аварагас, дур эбел хваяв. Яги гьелъул магӀна буго, мунго хваяв. Ну, гъоб гӀарабазул абулеб къагӀида буго гъодин, хӀакъикъаталда гъоб дугӀа мурад букӀунаро гӀарабазул. Цо я жоялда кантӀизавизе, цо жо бичӀчӀизабизе къваригӀараб мехалъ абулел рагӀаби руго гъозул гъол. Гьедин абулеб буго аварагасги, я дур эбел хваяв дила. «Ва гьал турзакъуна ва тунсаруна илла бидугӀафаикум». Нужее Аллагьасул рахъалъан кумекго бугищ? Нужее Аллагьасул рахъалъан кьолеб ризкъиго бугищ, нужер мискин-пакъирзаби загӀипал чагӀазалъун гурогола абун? Ибну ХӀажарас, рахӀимагьуллагь, цинги гьелъие кьолеб буго баян. Гъодинал бакӀазда гъазаваталдаха масалалъе, цинги гъов къуватав бахӀарчияв чиясул цо рахъалъ гъосул къуват бугонаниги, цоги рахъалъ букӀунила гъол мискин-пакъиразулги къуват, щай, гъозул букӀунила ихлас, гъозул букӀунила къабулаб дугӀайила абун. Элъ нилъедаги ракӀалде ккоге, нилъеда гьоркьоб гъодинаб цинги цо ресалда вугес, рагӀи бугес, цинги хъулухъ бугес бачунеб жойила абун, гьаб бакӀалда параллельно гъолги руго. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гьел мискин-пакъирзабазул цӀунулеб букӀараб хӀакъалъулъ хӀадис буго абулеб Тирмизияс жиб, гьединго Абу Давудицаги жиб бицараб. Абу Дарда асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, дида аварагас абулеб рагӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أبغوني ضعفاءكم، فإنكم ترزقون وتنصرون بضعفائكم». Нужеца дир аварагасул разилъи тӀалаб гьабе, нужер мискин-пакъирзаби рази гьариялдалъун. Нужее бокьун батани дие нуж рокьизе, нужее рокьа нужер мискин-пакъирзаби, гьеб мехалъ рокьула нуж диела абун, гьагъадин лъазабулаан аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго Тирмизияс бицараб хӀадисалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца тӀад-тӀадвуссун гьабулеб букӀараб дугӀа буго: «Я Аллагь, БетӀергьан, дун дуца вахъинаве, дуца дун вукӀинаве мискин-пакъиразда гьоркьойила», – абун. Гьес гьабулеб букӀараб дугӀа бугила: «اللهم أحيني مسكينا وأمتني مسكينا واحشرني في زمرة المساكين يوم القيامة». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца дун дуниялалъул рокъов чӀагоги гьаве мискинзабазда гьоркьов, дуца дун хвезеги гьаве мискинзабазда гьоркьов, дуца дун къиямасеб къоялъ махӀшаралдаги вахъинаве мискинзабигун цадахъ. Гьеб дугӀа букӀана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабулеб. ГьечӀищха кӀудияб батӀалъи аварагасул букӀараб анищалдаги жакъа нилъер анищалдаги гьоркьоб, нилъер хьулаздаги гьоркьоб? Гьаб аварагасул дугӀаялъ гӀажаиблъизабурай ГӀаишаца, радияллагьу гӀангьа, цӀехолеб буго: «لم يا رسول الله, я Бичасул Расул, дуца щай гьединаб дугӀа гьабулеб? Мискиназда гьоркьов чӀагоги гьаве, мискиналъун хвезаги гьаве, гьелгун цадахъ тӀадеги рахъинавила», – абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إنهم يدخلون الجنة قبل أغنيائهم ب40 خريفا». ХӀакълъунго гьел мискин-пакъирзабила жал алжаналъуре лъугьунила бечедазасан 40 соналъ хехго цере. Хадуги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يا عائشة، لا تردي المسكين ولو بشق تمرة». Я дир лъади ГӀаиша, дуца мискин-пакъир гьарун вачӀараб заманалъ гьев киданиги нахъчӀваге, бащдаб чамасдак садакъаде кьунгила абун. Хадуги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أحبي المساكين وقربيهم، فإن الله يقربك يوم القيامة». Дуе мискинзабиги рокьа. Дуца мискинзаби гӀагарги гьаре, къиямасеб къоялъ Аллагьас мунги гӀагар гьайизе йигилан абун. Гьелеха аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат. Цинги гьелъ гъол асхӀабзабиги, радияллагьу гӀангьум, ил аварагасул гьеб бакӀалда кутакалда нух ккурал чагӀи рукӀана. Мисалалъ гӀемерал руго рачизе. Цо рагӀичӀеб гӀадин мисал бачина. ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив халифалъун вугеб заманалъ, гъосул букӀана къагӀида жиндир рагӀият, жиндир халкъалъул хал-шал гьабизе, гьадин шагьар сверулеб Мадиналда вугев чиясулха. Цо сордоялъ гъодин Мадина шагьар сверулаго, пуланал чагӀазул азбаралдаса аскӀосан унеб заманалъ, асда халтулеб буго, асда бичӀчӀулеб буго, гьагъаб рокъов йиго, гьанже-гьанже гӀагар лъимер гьабизе, лъимер гьабиялъул унтиги чӀван йигей гӀадан. Гьеб мехалъ ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, гӀедегӀун хехлъи гьабун, галабиги росун рокъовеги ун, рокъой йикӀарай жиндир лъади Умму Кулсум, ГӀали асхӀабасул яс, радияллагьу гӀангьум, гъолда абулеб буго: «Я дир лъади, Аллагьас майилан кьураб цо кири босизе бокьиларищила дуйила», – абун. Бокьилин гъолъги абураб мехалъ, ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, жиндирго мугъалда ханжуялъул къандалъуги лъун, ГӀумар, гьесул даража борсананиха, жакъад, масалалъе, улкаялъул президентги гьесда ворцунаро, щайгурелъул гьев ккола улкаялъул президент. ГӀумар вукӀана тӀубараб исламалъул халифаталъул цевехъан вукӀана гъов, муъминзабазул амир вукӀана гъов, гьедигӀанги кӀудияб макъамалъул чиха вугонаниги, жиндирго мугъалда ханжуялъул къаналъуги лъун, цадахъ гъолда жубазе нахги босун, гьебмехалъ лъадиялъ гъоб лъимер гьабулей гӀадуналъе къваригӀунеб дару-дарманги босун, унел руго гъозул рокъоре. Лъади рокъой жанив уней йиго, ГӀумар росгун цадахъ дов азбаралда чӀолего гъосул бакӀ гъезабизе, гъой гӀаданалъ лъимерги гьабун, гъолъул хӀалги лъикӀлъун хадусала гурого кӀиялго рокъореги унел гьечӀо. Гьединлъидал гьел асхӀабзабаз, радияллагьу гӀангьум, гьабулел рукӀарал гӀажа-гӀажаибал жал цо жакъад нилъер заманалъ борцанани, цо макьилъ гӀадин кколеб буго. ГӀали асхӀабасул вас ХӀусейнил вукӀана цоги ГӀали абулев вас. Дов инсул цӀар таравха. Гьанже гъосухъе мискин-пакъирзаби рачӀараб мехалъ, щиб бугониги жо гьарун, гьас тӀоцересин гъозда нодобакьулъ убачги гьабулаанила, гьанже гурони садакъа кьолароанила гъозие. Агьлу байтлъун ругел чагӀазха, аварагасул рукъалъул агьлуялъул чагӀи. Щай гъозда бичӀчӀулеб букӀанила гьал мискин-пакъирзабаз къиямасеб къоялъ гъоздасан шафагӀат щвезе бугеблъи. Гьезулгицин гьединал анищал хьулалда рукӀараб заманалъ, жакъад нилъер заман, нилъ кигӀан цӀакъ гьелде мустахӀикъал рукӀинарел гьединал жалазде, гьелъ, хириял диналъул вацал, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, Аллагьас нилъ кантӀизареги, цинги хӀакъикъаталда буго жакъад бечедаздаги мискин-пакъирзабаздаги гьоркьоб, гьал цоял цӀакъго бечедго руго, цоял цӀакъго мискинго руго. Бугонаниги, цинги гьаз хъвалеб гӀадин, гьелъул хӀинкъи нилъее букӀине гьечӀо щибниги, нилъеца гьеб бакӀалда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат цӀунанани. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее гьеб масъалаялъулъ, гьел мискин-пакъирзабазулъги нилъеда жакъад кӀочон бугеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат цӀунизе. Гьеб буго цо рахъ нилъеца бицараб, доб закатги, доб садакъаги хутӀараб бицинчӀунанигиха, гьел мискин-пакъирзабазухъун гьезул букӀараб гурхӀел. Аллагьас мажлисги къабул гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.